Pourtant, tu t'en iras un jour de moi, jeunesse. Tu t'en iras tenant l'amour entre tes bras. Je souffrirai, je pleurerai, tu t'en iras, car que plus rien de toi ne m'apparaît. La bouche pleine d'ombre et les yeux pleins de tout, je te rappellerai une clameur si forte, pour ne plus m'entendre appeler de la sorte. La mort entre tes mains prendra mon cœur meurtri. Pauvre amour, si c'est beau, serait-ce bien possible que vous ayant aimé d'un si profond souci, en tout encore marché sur le chemin durci, où l'ombre de vos pieds ne sera plus visible. Revoir sans vous l'éveil douloureux du printemps, le dimanche de mars, l'orgue de barbarie, la fleureuse, l'air boré, le jour qui frit, la musique d'ardeur qui veuille du tapissant. Sans vous connaître encore le bruit sourd des voyages, le souffle vent des trains, leur hâte et leur arrêt, comme au temps du déni l'abondant des secrets, où dans vos yeux couliers riaient des paysages. Amour, loin de vos jeux, revoir le bord des eaux, où trempent azurés et blancs des traits de pierre, pareils à ceux qu'un jour, dans l'hélas printanière, parcoururent Léandre et la paix le héros. Voir sans vous, sous la lune assise au fond du fer, la volupté des nuits laiteuses d'Orient, et souffrir le passé au cœur se réveillant, les étourdissements d'Hermione et de fer. Toujours privé de vous, feuilleté par hasard, tandis que la traité répand sur son malheur, ce livre où noblement la Cassandre française touche au linceul de gloire sur une carota. Et quand l'automne roule des feuilles de charmille, qui s'asseyait le soir l'amante de Rousseau, est-ce une vieille avec sa laine et son ciseau, qui tirait et qui jette un sort aujourd'hui. Ah, jeunesse, qu'un jour vous ne soyez plus là, vous, vos rêves, vos pleurs, vos rires et vos roses, les plaisirs et l'amour vous tenant, telle chose pour ceux qui n'ont vraiment désiré que cela.